Ternyata belum dari tadi kami kabar berusaha menyelamatkan ikan besar dari jaringnya mau dikasih keluar. Jangan tuh. Oh, tuh. Ya sibuk juga mitanya di hall dari tadi membantu menyelamatkan ikan besar dari jaring. Oh, loncat lagi anggotanya. Oh, gede banget. Uh. Ya maju. Pelan-pelan aja bilang. Tali. Ya lepas nih. Buka. Keren nih kan nih. Ya tali, tarik satu. Awas mas, ekornya awas. maju. Mau masuk lagi dia, maju. Oh, talinya. Mas, talinya. Tali.
Oh, kau dah sana nak kau itu ya? Gampang itu, tarik naik dulu, nanti dipotong talinya. Kau nak ke? Iya terus lepasnya gimana ini? Kasihan ikannya kalau udah lepas. Kasihan ikannya kalau udah lepas ikannya. Nggak, tarik aja nanti di... Ya, kenapa di... Basnya tadi itu nah. Basnya itu nah, ngeri betul basnya tadi itu. Saya lah makanya kau dah udah butak. Saya nak kena kau nak basnya. Lagi sama ini. Oh, ada. Oh, ikat pakai gitu. Panjang. Awas. Ya oke. Selamat jalan. Salam ini tak sama nomor malah kamu. Bahaya. Nice. Terima kasih kamu mau bawa berkah, mau bawa rezeki. Sampai jumpa lagi. Udah dilihat, udah kelihatan juragannya 02. Mana orangnya, mana mukanya nih, udah kelihatan, cuma topinya aja. Kelihatan terang. Iya. Tunggu dulu, mau dilihat mukanya juragannya 02 dulu.